Madam, misie, bonswar, mersi ou pe akeyir nou kot ou. Toutswit, bann tit sa edision la. Gouvernman britanik bizin rekonet souvrennte Moris lor arsipel Chagos. Premie Minis inn reiter zordi so determinasion pou konplet prosesis dekolonizasion Moris ek permet a pei exers so souvrennte lor arsipel Chagos. Sef gouvernman finn osi bien kritik lor bann komanter ex-Premie Minis britanik Boris Johnson. Enn peti eta, me enn lafors ekonomik prinsipal, enn far pou demokrasi ek krwasans kontinan afrikin. Se dan sa bann term la ki anvwaye komersial Premie Minis britanik inn kalifie Moris. Li ti isi resaman, Andrew Selous finn osi koz lor partenarya Moris-Royaume-Uni. Nomb touris ki finn vizit Moris o 1 oktob inn depas labar de 2 milion, enn retonbe kabine ministeryel zordi. Ek enn sorti familial ki finn vir o dram a La Gaulette, enn abitant sant de Flacq inn mor nwaye kan enn pirog inn savire. Dan Henrietta, enn ferm fotovoltaik CEB 8 megawat inn inogire yer. Finansman sa proze la, li vinn antierman dan enn lign de kredi depi Lenn, enn montan 350 milion roupi. Premie Minis inn dir sa pou permet a pei redwir so depandans lor bann lenerzi fosil. Ek dan lemond, Premie Minis indien inn inogir World Food India 2023 zordi avek aksan lor sekirite alimanter ek krwasans ekonomik. Gouvernman britanik bizin rekonet souvrennte Moris lor arsipel Chagos. Se propo Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth zordi pandan komemorasion deportasion bann Chagosien depi zot zil natal, enn komemorasion ki finn fer dan Quai C Port-Louis. Sef gouvernman inn evok bann negosiasion ki ankour avek bann Britanik pou ena dayer enn mision evaliasion lor Chagos pou enn plan relozman. Pravind Kumar Jugnauth finn osi bien kritik anver ex-Premie Minis britanik Boris Johnson. 1965, 2023, sa fer 58 an depi deportasion bann premie Chagosien depi zot zil natal. Dan Quai C zordi, finn avoy bann fler dan lamer pou rann omaz a bann dimoun ki'nn deporte ek osi a bann dimoun ki finn mor pandan vwayaz lor bato Nordvest. Plis ki 50 an apre, sa exil forse la, li res enn blesir pou lakominote chagosienn. Zordi, ena zis 500 natif ki ankor anvi. Olivier Bancoult finn notaman evok bann aksion gouvernman ek swete ki bann negosiasion ki pe fer avek bann Angle, zot abouti. Mo kone ki le Premie Minis vreman bien determine avek tou so lekip. Nou espere ki lane prosenn, nou kapav al flerir tonb nou bann fami lor Chagos. Parski nou pa kapav aksepte. E zot ki donn bann doner leson pou dir, "Promote our culture." But what about our culture? Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn reiter so determinasion pou konplet prosesis dekolonizasion Moris ek permet a nou pei exers so souvrennte lor larsipel Chagos. Li dir ki se enn devwar sakre pou li. Pravind Kumar Jugnauth finn notaman evok bann diferan letap ki'nn fransi o nivo internasional, avek rezolision l'ONU, lavi konsiltatif Lakour Internasional Lazistis ek osi bann diskision ki pe fer. Sa finn koumanse apre mo rankont avek Elizabeth Truss, ki ti Premie Minis dalor. E mo bien kontan ki laktiel Premie Minis, Rishi Sunak, li lor mem longer donn e pe kontigne donk bann diskision. Nou, nou le ki, avek Langleter, premierman, zot rekonet souvrennte de Moris lor tou larsipel de Chagos. Epi, ena bann zafer osi, lezot zafer ki nou pe diskite, biensir, plan de relozman. E nou pou fer enn mision devaliasion. Nou bizin ena bann teknisien ki pou bizin al laba. Sef gouvernman finn toutfwa deplor bann komanter ansien Premie Minis Angle Boris Johnson lor sa dosie la. Boris Johnson, li donn mwa randevou dan some Commonwealth a Rwanda, Kigali. Dir mwa laba, nou pou zwenn e nou bizin trouv, kouma nou dir, the way forward. Kan mo rod li laba, mo pa trouv li ditou. Me ou konn mo perseverans, mo'nn al rod li. Ou krwar ki premie kiksoz ki li kapav dir mwa? Li dir mwa, be, ki distans ena ant Moris ek larsipel de Chagos? Ou kone mo reaksion toutswit ki mo'nn dir li? Mo dir, ki distans ena ant Langleter ek larsipel de Chagos? Lakoz sa, mo'nn dir, se enn personalite infek. Pandan sa seremoni la, finn osi ena bann lapriyer ki finn dir par Per Gérard Mongelard. Kouma sak 3 Novam, finn depoz bann zerb devan moniman ki'nn aranze pou rapel derasinnman bann Sagosien. Dernie group ti arive le 13 zin 1973. Anvwaye komersial Premie Minis britanik ti a Moris an oktob, Andrew Selous, finn dir ki Moris enn peti eta, me li res enn lafors ekonomik prinsipal ek enn for dan demokrasi ek krwasans kontinan afrikin, dan enn antretien akorde a ebdomader ekonomik Bizweek, pibliye sa dimans la. Li finn evok lakor signe ant Moris ek Rwayom Ini an avril dernie, enn partenarya komersial stratezik ki kouver sis sekter prioriter. Nou de pei pe osi asosie pou aksed a marse mondial bioteknolozi ki pou sifre a 153 000 miliar roupi disi 2030. Ek dan lot parti laktialite, Hindu House pou selebre fet Divali o nivo nasional le 8 novam prosin. Apartir 6 er tanto, Premie Minis pou invite doner a sa bann selebrasion la. Bann detay ki finn kominike pandan enn konferans de pres zordi tanto. Kouma sak lane, Hindu House pou organiz enn program kiltirel a lokazion Divali. Sa pou fer le 8 novam prosin dan Kasi. Premie Minis pou linvite doner de sa bann selebrasion la ki pou organize avek soutien Minister Ar ek Patrimwann Kiltirel ek Minisipalite Port-Louis. Nou pe organiz enn program kiltirel o nivo nasional. Nou pou ena parmi nou Lonorab Pravind Kumar Jugnauth antan ki nou linvite doner. O non de la Hindu House, mo ena leplezir pou invit tou lafami morisienn pou vinn asiste le program e partisip ansam dan laselebrasion de Divali. E nou swete ki avek lalimier di Divali, labenediksion de Die Lakshmi Ma pou lor nou tou avek laprosperite e lasante. Prezidant Hindu House swete ki Divali, fet lalimier ek partaz, ranfors ankor plis linite dan pei. Ek kou danvwa fet Divali finn done zordi dan Triolet. Kabine inn pran konesans analiz sitiasion sekter touristik 2 an apre reouvertir total bann frontier o 1er oktob 2021. Nonb kimilatif bann touris ki finn vizit Moris depi le 1er oktob 2021 inn fransir le sey de 2 milion. Pandan mwa septam 2023, li finn atenn 2 068 736 touris. Le 30 septam 2023, bann arive touris dan Moris finn rekiper 92,6 % zot to lor mem period ant zanvie ek septam 2023. Minister Otonomizasion de Zenn, Spor ek Lwazir an kolaborasion avek Mauritius Sports Council, Mauritius Recreation Council ek National Youth Council pou organiz bann aktivite pandan prosenn vakans lete di 6 novam ziska le 7 desam. Bann prinsipal aktivite ki finn prevwar bann randone, konpetision FIFA 2024, PlayStation ek bann lezot zwe. Inportasion 400 tonn pwason ant le 1er desam 2023 a le 15 zanvie 2024. Minister Lekonomi Ble ek Resours Marinn pou otoriz inportasion 400 tonn pwason kapitenn pou period festiv. Konsey de Minis finn donn so laval zordi. Ek swivan insidan a la Sitadel le 21 oktob dernie, mosion remiz an liberte kondisionel de set sispe finn rezete par mazistrat Shavina Jugnauth an kour de Port-Louis sa vandredi apremidi la. Dan so ruling, mazistrat finn aksepte plizier pwin ki'nn soulve par lapolis dan sa lanket la, par exanp bann risk ki bann sispe interfer avek bann temwin ek manipil bann prev. Li finn osi retenir obzeksion lapolis, selon lakel ki bann sispe pou kapav an danze si zot libere sou kosion. Bann sispe finn rekondir an selil polisier ziska le 20 novam prosin. Pou rapel, 22 arestasion finn fer par MCIT Sud dan sa kes la. Enn sorti an fami inn vir o dram a La Golette. Enn abitant Sant de Flacq, 30 an, inn mor nwaye yer tanto dan lagon Ilo Benitier, o larz La Golette, dan sid-west pei. Li ti abor enn pirog avek so bann pros pou rezwenn enn katamaran, kan anbarkasion la finn savire. Selon gard-kot nasional, personn abor sa pirog la pa ti met zile de sovtaz. Reportaz. Se dan sa lagon tirkwaz la, o larz vilaz La Golette, ki sa exkirsion an fami la finn mal tourne. Enn exkirsion an katamaran, kot Lilo Benitier ti enn leskal. Apre ki zot finn kit sa lil la pou fer latraverse an pirog pou retourn lor zot katamaran ver 1h45 lapremidi, se la ki sa dram la finn arive. Kelkepar ant Benitier e le katamaran, bato la inn savire. Ti ena apepre wit pasaze, plis le skipper abor. E ladan, enn personn mor nwaye. Coast Guard inn rant laba preske dan 10 minit par la. Nou'nn divert enn bato, nou'nn avoy enn deziem bato, plis so bann diver tou. E nou bann plonzer, letan nou desann, nou'nn gagn lekor la dan 2.5 met fonder. Selon National Coast Guard, personn pa ti met zile sovtaz lor sa pirog la. Kan ou mont lor enn bato, ou bizin exize. Exize ki ena zile sovtaz lor la. Ou demann le skipper, dimann li fer ou gagn zile sovtaz, li bizin dapre ou size osi, get bien, kouma servi sa, e ou bizin make sure ki li prezan. Mem dan so gran bato, setadir le katamaran, oubien dan so anex osi, li bizin ena zile sovtaz. Se enn eleman bien, bien inportan. Ou konn naze, ou pa konn naze, ou bizin met tou zile sovtaz. Skipper sa pirog la, enn zom 47 an, pe reponn enn akizasion provizwar omisid involonter. Nou al an direksion Henrietta, kot enn ferm fotovoltaik CEB 8 megawat inn inogire yer. Finansman sa proze la, li vinn antierman dan enn lign de kredi depi Lenn, dan enn montan 350 milion roupi. Premie Minis inn dir ki sa ferm soler la, li pou permet a pei redwir so depandans lor lenerzi fosil ek tranzit ver bann lenerzi renouvlab. Minis indien Vellamvelli Muralidharan inn dir de so kote ki sa proze la inn realize gras a leadership Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek lien amitie solid ant sef gouvernman ek Premie Minis Narendra Modi. Bann pano soler la, zot kouver enn siperfisi 200 000 met kare, ena 17 000 antou. Sitie dan Henrietta, sa ferm soler la ena enn kapasite 8 megawat e li enn pa de plis dan tranzision pei ver bann enerzi renouvlab. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Minis Deta Afer Exteryer ek Afer Parlimanter Lenn, Vellamvelli Muralidharan, ki finn prosed a linogirasion. Pou sef gouvernman, sa proze la, li konform a stratezi pei pou atenn 60% enerzi prop dan so mix enerzetik disi 2030. Pou nou, li enn priorite parski, enn, nou bizin osi montre lemond ki nou osi nou pe fer nou zefor, nou pe partisip a rediksion de emision de CO2 e anmemtan nou bil de inportasion bann prodwi petrolie li telman enorm e ki li, sirtou li varye, li fliktie, e la ankor plis ou pe trouv sa sitiasion ki pe devlope lor lasenn internasional avek bann risk ki bann pri pou kontigne ogmante. Donk, li inportan ki nou ankor mwin depandan de bann inportasion parey. Sa proze la finn kout 350 milion roupi e li finn antierman finanse par Lenn atraver enn lakor kredi. The India and Mauritius relations. Bann relasion Inde-Moris ek bann lien damitie solid ant Premie Minis Narendra Modi ek Pravind Kumar Jugnauth finn rann sa proze la posib. Sa laferm soler la finn realize an enn an e demi gras a leadership de Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Because of the leadership provided by Prime Minister Pravind Jugnauth. Konstriksion sa laferm fotovoltaik la inn demare an zwin 2022 ek finn rant an operasion an zwiye sa lane la. 14 gigawat er elektrisite pou exporte lor rezo sak lane e li pou alimant 7500 lakaz. Sa semenn la, bann travo CWA inn koumanse a Le Cornu, Sainte-Croix, pou ranplas bann tiyo ki ena plis ki 50 an. 2300 menaz konserne par sa inisiativ gouvernman la ki viz a amelior distribision delo dan sa rezion la. Minis Joe Lesjongard ek bann eli sa rezion la inn zwenn bann abitan pou enn kanpagn explikasion lor sa proze la, ek enn apel finn osi lanse pou ki reflesi bien kan servi delo, sirtou pandan sa period la ki mark koumansman lasesres. Sa kanpagn linformasion la ek explikasion ti reyni bann abitan de lokalite Le Cornu, Sainte-Croix, bann eli sa rezion la ek bann responsab CWA. Sa proze la konsern ranplasman bann tiyo vie de plis ki 50 an e ki antrenn bann pert delo ase konsekan. Nou pou fouye mem zour, nou pou poz nou tiyo mem zour, nou pou tir seki nou apel sa koneksion ki vinn andeor mem zour, e nou pou fer backfilling mem zour. Savedir, si zame nou pe mem fer enn lateral, se 15 zour. Ou an parti, biensir, apre, apartir enn sertenn ler, zot pou regagn li pou servi normalman. Minis Joe Lesjongard finn li soulign konsekans de sanzman klimatik ki li dir ena enn linpak lor laprovizionnman an delo. Mare aux Vacoas, ki abitie gagn boukou lapli, zordi, sa kantite lapli ki Mare aux Vacoas gagne la, li nepli kouma avan. Mo pran sa ka la parski sa sitiasion la, li drastik. E meteo pe dir ki nou pou gagn mwins lapli ziska lafin lane, lapli ki nou abitie gagne. Se poukwa ki non selman bizin pran enn dispozision, me bizin pran plizier dispozision pou kapav pa selman regle problem la la, regle problem la dan lezane avenir. Finn osi lans enn lapel pou evit tou gaspiyaz delo an sa period la ki mark debi sezon sesres. Sa proze ranplasman tiyo la, li konsern anviron 2300 lakaz dan Le Cornu, Sainte-Croix. Bann travay answit pou etandi a Cité la Cure. Laktialite dan lemond aster la, Premie Minis Modi finn inogir World Food India 2023 ek met laksan lor sekirite alimanter ek krwasans ekonomik. Dan kad inogirasion zordi, Premie Minis finn osi devwal Food Street ki met an valer bann kwizinn rezional ek patrimwann kiliner rwayal. Plis ki 200 sef finn partisip a sa evennman la ek finn propoz enn kwizinn indienn tradisionel pou enn experyans kiliner inik. Nou get ansam nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, ena enn divan leze lor nou rezion, botan pandan lanwit ek demin matin, tanperatir minimal pou ant 19 ek 21 degre lor bann oter ek 23 a 25 degre lor lakot. Bann niaz pe atann demin tanto avek bann lapli lokalize o sid, a lwes ek lor plato santral. Pou ena osi bann loraz ki finn prevwar, tanperatir maksimal pou al ziska 32 degre lor lakot ek divan pou soufle 15 kilomet par er, lamer pou azite avek bann vag ki al ziska 2 met. Kouser di soley finn prevwar 18 er 19 ek leve di soley finn prevwar demin matin 5 er 26. Se lafin sa zournal an kreol la, mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware an konpagni de la MBC.